ਦ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਸ਼ੋਅ ਦੇ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਐਪੀਸੋਡ ਵਿੱਚ ਆਪ ਸਭ ਦਾ ਨਿੱਘਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਹੋਸਟ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਸਰੀ, ਬ੍ਰਿਟਿਸ਼ ਕੋਲੰਬੀਆ, ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ। ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਐਸੇ ਵਿਅਕਤੀ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਸਮੇਂ ਦੌਰਾਨ ਜੋ ਇਹ ਕੋਵਿਡ-19 ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ ਉਸ ਦਾ ਸ਼ਿਕਾਰ ਹੋਏ ਅਤੇ ਇਹ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਪਾਏ ਗਏ। ਆਪ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਇੱਕ ਨਰਸ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੋਵਿਡ-19 ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਹੋਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਕੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਸੈਕੰਡ ਵੇਵ ਦੀ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਇਸ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਸੁਚੇਤ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਇਸ ਵਿਸ਼ੇ 'ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਅੱਜ ਦੀ ਗੱਲ ਬਹੁਤ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਲਾਈਟਲੀ ਲੈ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕੋਵਿਡ-19 ਨੂੰ, ਕਿਉਂਕਿ ਲੋਕਡਾਊਨ ਦੇ ਕਾਰਨ ਲੋਕ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਸੀ ਅਤੇ ਹੁਣ ਉਨੇ ਨੋਰਮਸ ਜਿਹੜੇ ਕਹੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਅਡੋਪਟ ਕਰਨ ਲਈ, ਸ਼ਾਇਦ ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਭੱਜ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਕਿਉਂ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਇਹ ਕੋਵਿਡ-19 ਦਾ, ਕੀ ਖਤਰਨਾਕ ਇਸ ਦਾ ਇੰਪੈਕਟ ਪੈ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ 'ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਏਮੀ ਸੰਘਾ ਦੇ ਨਾਲ। ਏਮੀ ਜੀ, ਵੈਲਕਮ ਟੂ ਦ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ। ਥੈਂਕਸ ਫॉर योर टाइम। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਥੈਂਕ ਯੂ। ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਸੋ ਐਮੀ, ਤੁਸੀਂ ਨਰਸ ਹੈਗੇ ਹੋ ਸੇਂਟ ਪੌਲ ਹਸਪੀਟਲ ਵਿੱਚ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸੋ ਕਿ ਮਾਰਚ ਦੇ ਵਿੱਚ 25 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਵਿਡ-19 ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਤੁਸੀਂ ਪਾਏ ਗਏ, ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ। ਦੈਨ ਹਾਊ ਡਿਡ ਯੂ ਗੈਟ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ? ਕਿਉਂ? ਜਸਟ ਬਿਕੋਜ਼ ਯੂ ਆਰ ਵਰਕਿੰਗ ਇਨ ਦ ਹਸਪੀਟਲ ਐਂਡ ਹੈਲਪਿੰਗ ਦ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ, ਔਰ ਵਾਸ ਦੇयर ਸਮ ਅਦਰ ਰੀਜ਼ਨ? ਹਾਂਜੀ, unfortunately, there is no way of it exactly identifying who or when I became positive, but it is likely that it was through work based on probability alone. So, yes. So how did you come to know? How were you diagnosed? What were the symptoms what you went through ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਟੈਸਟ ਹੋਇਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਪਾਏ ਗਏ? ਹਾਂਜੀ, ਮਾਰਚ 23 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਕੰਮ ਤੋਂ ਛੁੱਟੀ ਸੀ ਔਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਿੱਚ ਪੌੜੀਆਂ ਚੜ੍ਹ ਰਹੀ ਸੀਗੀ ਤੇ ਪੌੜੀਆਂ ਚੜ੍ਹਦੇ ਹੋਏ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਾ ਵੀ ਮੈਂ ਸ਼ਾਇਦ ਡਿੱਗ ਪੈਣਾ, ਮਤਲਬ ਇੰਨੀ ਕਮਜ਼ੋਰੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਈ ਮੈਨੂੰ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ੱਕ ਪੈ ਗਈ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਨੂੰ ਵਾਇਰਸ ਹੋ ਗਿਆ ਹੋਵੇ। ਤੇ 24 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਬਿਮਾਰ ਸੀ, ਮਤਲਬ ਇੰਨਾ ਬੁਖਾਰ, ਇੰਨੀ ਵੀਕਨੈਸ ਵਗੈਰਾ ਸੀਗੀ ਕਿ ਮੈਂ ਟੈਸਟ ਕਰਾਉਣ ਜਾ ਨਹੀਂ ਸਕੀ। 25 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਟੈਸਟ ਹੋਇਆ ਔਰ 26 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਮੈਂ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਹਾਂ। ਸੋ ਖਾਸ ਤੌਰ 'ਤੇ ਇੱਕ ਐਸੀ ਬਿਮਾਰੀ ਜਿਸ ਬਾਰੇ ਅਜੇ ਕੋਈ ਬਹੁਤਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਇਹੀ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਕਿ ਇਸ ਦੇ ਸਿੰਪਟਮਸ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਕਿ ਯੂ ਆਰ ਕਾਫਿੰਗ ਜਾਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਬੁਖਾਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਸੋ ਇਹਦਾ ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਇੰਪੈਕਟ ਪਿਆ? ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਜਦੋਂ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਪਾਏ ਗਏ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਘਰ ਵਿੱਚ ਹੀ ਰਹੇ ਜਾਂ ਹਸਪਤਾਲ ਵਿੱਚ ਸੀ ਤੁਸੀਂ, ਅਤੇ ਇਸ ਦਾ ਕੀ ਤੁਹਾਡੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਤੁਹਾਡੇ ਮਾਨਸਿਕ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੀ ਇੰਪੈਕਟ ਪਿਆ? It was very scary. ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਮੇਰਾ ਟੈਸਟ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਆਇਆ, ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਡਰ ਲੱਗਾ। ਮਤਲਬ ਮੇਰੇ ਦਿਮਾਗ 'ਚ ਕਈ ਗੱਲਾਂ ਘੁੰਮਦੀਆਂ ਰਹੀਆਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰਾ ਇਹ ਰੋਜ਼ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਆ ਪੇਸ਼ੈਂਟਸ ਦੇ ਨਾਲ ਕੰਮ ਕਰਨਾ। So that had a big impact on me. I stayed home for about 10 days, but 10 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਮਹਿਸੂਸ ਹੋਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਹੀ, ਵਾਕਈ ਬਲਕਿ ਮੈਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਇਸ ਲਈ ਮੈਨੂੰ ਹਸਪਤਾਲ ਜਾਣਾ ਪਿਆ via ambulance, which was very scary. So once you went over there, what were the conditions? What were your feelings? Please tell our viewers about that. Yeah, so ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਐਸੀ ਖਤਰਨਾਕ ਬਿਮਾਰੀ ਹੈ, ਵਾਇਰਸ ਇੰਨਾ ਜ਼ਬਰਦਸਤ ਹੈ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਪਰ not like a normal fever, ਮਤਲਬ 1-2 ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਬੁਖਾਰ ਹੋ ਕੇ ਹਟ ਜਾਵੇ। ਜੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ describe ਕਰਨਾ ਹੋਵੇ, I would say that it is a relentless, merciless fever. I have never experienced anything like that before in my life. Shortness of breath. I mean, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ normally, you know, ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਆ, ਆਪਣੇ ਘਰ-ਬਾਰ ਦੀ ਡਿਊਟੀ ਸੰਭਾਲਦਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਜਦੋਂ 6 ਪੌੜੀਆਂ ਨਾ ਚੜ੍ਹ ਹੋਣ ਤਾਂ you know that's pretty significant. Okay,
So shortness of breath was one aspect which you faced, but what were the other things which your body you felt and which were kind of troublesome for you? Shortness of breath was number one. I had a fever that was unlike anything I have ever experienced before. I make a joke about it now, but it felt like I had enough heat coming from me that I could power a nuclear plant. So it was a fever of over 40 degrees for 10 days or longer. ਸੋ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਇਟ ਵਾਜ਼ ਬੇਸਿਕਲੀ ਅ ਡਿਫਰੈਂਟ ਥਿੰਗ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਫੀਲ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਸੀ। ਸੋ ਕਿੰਨੇ ਦਿਨ ਤੁਸੀਂ ਫਿਰ ਹਸਪੀਟਲ ਵਿੱਚ ਰਹੇ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਰਿਕਵਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਉਸ ਵਾਸਤੇ ਕੀ ਤੁਹਾਡਾ ਇਲਾਜ ਚੱਲਿਆ ਉੱਥੇ? ਕੀ ਵਰ ਯੂ ਗਿਵਨ ਸਮ ਮੈਡੀਸਿਨਸ, ਵਾਟ ਵਰ ਯੂ ਟਰੀਟਡ ਵਿਦ? ਸੋ ਜਦ ਮੈਂ ਹਸਪੀਟਲ ਗਈ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਉੱਥੇ 4 ਦਿਨ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਪਰ ਉਸ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਸੀ, ਹਸਪੀਟਲ ਜਾਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਕਮਜ਼ੋਰ ਹੋ ਚੁੱਕੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਆਪਣਾ ਟੂਥ ਬ੍ਰਸ਼ ਵੀ ਨਹੀਂ ਫੜਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀਗਾ। ਐਂਡ ਜਿੰਨੇ ਦਿਨ ਮੈਂ ਹਸਪੀਟਲ ਰਹੀ ਹਾਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਆਕਸੀਜਨ ਵਗੈਰਾ ਦਿੱਤੀ ਤੇ ਫਿਰ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਪਫਰਸ ਵਗੈਰਾ ਰੈਸਟ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਘਰ ਜਾਣ ਜੋਗੀ ਹੋ ਗਈ ਸੀਗੀ। ਜੀ, ਅਤੇ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਜੋ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਸਿਸਟਮ, ਜਿਸ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਆਰਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਸ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਮਾਰਚ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੁਣ ਤੱਕ, ਹੁਣ ਅਗਸਤ ਆ ਗਿਆ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅਜੇ ਵੀ ਘਰ ਹੈਗੇ ਹੋ। ਇੱਕ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਬੁਖਾਰ ਸੀ ਜਾਂ ਤੁਸੀਂ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਵੇਂ ਨੈਗੇਟਿਵ ਪਾਏ ਗਏ, ਕੀ ਕੁਝ ਤੁਸੀਂ ਸਟੈਪਸ ਲਏ, ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਇਸ ਛੋਟੀ ਜਿਹੀ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਬਾਅਦ। ਕੁਛ ਹੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਵਾਪਸ ਆਉਂਦੇ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਅੱਗੇ ਤੋਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਕੁਦਰਤ ਦੇ ਸੌਮਿਆਂ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਆਯੁਰਵੇਦਾ ਰਾਹੀਂ 5000 ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ ਚੱਲਦੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਹੁਣ ਕੈਨੇਡਾ ਵਿੱਚ ਹੀ ਬਣਾਏ ਗਏ ਹੈਲਥ ਕੈਨੇਡਾ ਵੱਲੋਂ ਅਪਰੂਵਡ 100% ਸ਼ੁੱਧ ਆਯੁਰਵੈਦਿਕ ਡਾਇਟਰੀ ਸਪਲੀਮੈਂਟਸ ਦਾ ਲਾਭ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਟ੍ਰੈਸ, ਐਂਗਜ਼ਾਇਟੀ, ਇਨਸੋਮਨੀਆ, ਬਲੱਡ ਸ਼ੂਗਰ, ਕਿਡਨੀ, ਬਲੈਡਰ, ਹਾਜ਼ਮਾ, ਆਈਸਾਈਟ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕਿਸਮ ਦੀ ਬਿਮਾਰੀ ਦਾ ਆਰਗੈਨਿਕ ਇਲਾਜ, ਜੋੜਾਂ ਦੀਆਂ ਦਰਦਾਂ ਤੇ ਸਰੀਰਕ ਮਸਾਜ ਲਈ ਕਈ ਕਿਸਮ ਦੇ ਆਯੁਰਵੈਦਿਕ ਤੇਲ ਵੀ ਉਪਲਬਧ ਹਨ। ਹੋਲਸੇਲ ਕੀਮਤਾਂ ਲਈ ਕਾਲ 604 628 2003। ਜੇ ਕਿਸੇ ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨ ਨੂੰ ਕੋਈ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ? ਸੁਖੀ ਬਾਟ ਮੋਟਰਸ ਦੇ ਓਨਰ ਸੁਖੀ ਬਾਟ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਇਹ ਗੱਲ ਸਮਝ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇੰਟੈਲੀਜੈਂਸ ਦਾ ਉਦਾਹਰਨ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕਾਰ ਸੈਗਮੈਂਟ ਤੋਂ ਵੱਖ ਸੁਖੀ ਬਾਟ ਮੋਟਰਸ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਨੇ ਸਰੀ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਟਰੱਕ ਸੈਂਟਰ, ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਲੋੜ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋੜੀਂਦੇ ਟਰੱਕਸ ਬਾਰੇ ਗਾਈਡੈਂਸ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਸਪੇਸ, ਮੋਡੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਤੇ ਫਿਊਲ ਐਫੀਸ਼ੀਐਂਸੀ ਸਭ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸੁਖੀ ਬਾਟ ਟਰੱਕ ਸੈਂਟਰ, ਇਹਨਾਂ ਟਰੱਕਾਂ ਨਾਲ ਹੀ ਹੈ ਟੌਰ। Basant Motors. Once again, welcome back to the program. I'm your host Harpreet Singh. ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਏਮੀ ਸੰਘਾ ਨਾਲ, ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਮਹਿਮਾਨ ਨੇ। ਇੱਕ ਨਰਸ ਨੇ ਸੇਂਟ ਪੌਲ ਹਸਪੀਟਲ ਵਿੱਚ, ਪਰ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ ਟੈਸਟ ਹੋਏ ਸੀ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ, ਅਤੇ ਇਹ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਕਿੰਨੀ ਖਤਰਨਾਕ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਅਤੇ ਖਾਸ ਤੌਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਸਾਨੂੰ ਕਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਰੱਖਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ। ਹੁਣ ਲੋਕਡਾਊਨ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਖਤਮ ਹੁੰਦਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤਿਵੇਂ ਤਿਵੇਂ ਅਸੀਂ ਇਸ ਨੂੰ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੇ। ਸੈਕਿੰਡ ਵੇਵ ਦੀ ਗੱਲ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਅਗਸਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਤੰਬਰ ਮਹੀਨੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੈਕਿੰਡ ਵੇਵ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਇਹ ਬਹੁਤ ਖਤਰਨਾਕ ਸਾਬਤ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ। ਸੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗੱਲਾਂ ਬਾਤਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਕੁਛ ਹੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਔਨ ਏਅਰ 'ਤੇ, ਪਰ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਇਹ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ AMC ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ। ਹੋਮ, ਆਟੋ, ਟਰੈਵਲ, ਬਿਜ਼ਨਸ, ਲਾਈਫ ਜਾਂ ਰਿਕ੍ਰੀਏਸ਼ਨਲ ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਲੈਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਪਹੁੰਚੋ AMC ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ। ਹਫ਼ਤੇ ਦੇ 7 ਦਿਨ ਸਵੇਰੇ 8:30 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਰਾਤ ਦੇ 9 ਵਜੇ ਤੱਕ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ 9 ਬ੍ਰਾਂਚਿਸ ਨੇ ਲੋਅਰ ਮੇਨਲੈਂਡ ਵਿੱਚ, ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਰਵ ਕਰਦੀਆਂ ਨੇ। 6045076666 604-507-6666 'ਤੇ ਫ਼ੋਨ ਕਰਕੇ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਤੁਹਾਡੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਹੈ ਅਹੀਰ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟੇਸ਼ਨ ਗਰੁੱਪ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਦੇ ਨਾਲ। 1993 ਤੋਂ ਇਹ ਸਟੋਰੇਜ ਅਤੇ ਟਰਾਂਸਪੋਰਟੇਸ਼ਨ ਇੰਡਸਟਰੀ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੇਵਾਵਾਂ ਦੇ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੋਟੋ ਹੈ ਯੋਰ ਕਾਰਗੋ ਇਜ਼ ਆਰ ਰਿਸਪੌਂਸਿਬਿਲਿਟੀ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੈਨੇਡਾ ਭਰ ਵਿੱਚ ਕਿਤੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਪ੍ਰੋਡਕਟਸ ਪਹੁੰਚਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ 'ਤੇ ਡਿਪੈਂਡ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਫ਼ੋਨ ਨੰਬਰ ਹੈ 6049409511 604-940-9511, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਐਡਰੈਸ ਹੈ 8970 ਰਿਵਰ ਰੋਡ, ਡੈਲਟਾ।
ਵੈਬਸਾਈਟ ਹੈ ahid.com ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਜੇਕਰ ਈਮੇਲ ਕਰਨਾ ਚਾਹੋ ਤਾਂ shinda@ahid.com ਤੇ ਈਮੇਲ ਵੀ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਸਾਡੇ ਅਗਲੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਹਨ ਰੀਕਾ ਮਾਨ ਸਿੰਘ, ਜੋ ਕਿ ਇੱਕ ਰਜਿਸਟਰਡ ਡਾਇਟੀਸ਼ੀਅਨ ਹਨ। ਇਹ ਆਥਰ ਨੇ ਦ ਇੰਪਾਵਰਡ ਮਾਈਂਡ ਡਾਈਟ ਇਕੁਏਸ਼ਨ ਕਿਤਾਬ ਦੇ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ 18 ਸਾਲ ਤੋਂ ਵੱਧ ਦਾ ਤਜਰਬਾ ਹੈ ਐਜ਼ ਡਾਇਟੀਸ਼ੀਅਨ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜੇਕਰ ਤੁਸੀਂ ਡਾਇਬਟੀਜ਼, ਮੋਟਾਪੇਪਨ, ਹਾਰਟ ਡਿਜ਼ੀਜ਼, ਫੂਡ ਐਲਰਜੀਜ਼, ਗੈਸਟ੍ਰੋਇੰਟੈਸਟਾਈਨਲ ਡਿਸਆਰਡਰਸ, ਮੈਂਟਲ ਹੈਲਥ ਇਸ਼ੂਜ਼ ਜਾਂ ਓਵਰਆਲ ਸਿਹਤ ਤੇ ਵੈਲਨੈਸ ਮੁੱਦਿਆਂ ਨਾਲ ਜੂਝ ਰਹੇ ਹੋ ਤਾਂ ਫਿਰ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਕਰੋ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਹੀ ਗਾਈਡ ਕਰਨਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਖਾਣ ਪੀਣ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਬਦੀਲੀ ਲਿਆਓ ਜਿਸ ਨਾਲ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਿਹਤਮੰਦ ਰਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਅਤੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੋਂ ਬਚ ਸਕਦੇ ਹੋ। 7782405951 778-240-5951 ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਫ਼ੋਨ ਨੰਬਰ ਹੈ। ਸੋ ਮੁੜ ਤੋਂ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਏਮੀ ਸਿੰਘਾ ਕੋਲ ਤੇ ਗੱਲਬਾਤ ਦਾ ਸਿਲਸਿਲਾ ਤੋਰਦੇ ਅੱਗੇ। ਸੋ ਏਮੀ, ਬ੍ਰੇਕ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਕਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ COVID-19 ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਤੁਹਾਡਾ ਟੈਸਟ ਹੋਇਆ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਘਰ ਵਿੱਚ ਆ ਗਏ। ਸੋ ਘਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਆ ਕੇ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਇਸ ਦਾ ਅਸਰ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਅਜੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਹਸਪੀਟਲ ਨਹੀਂ ਗਏ ਹੈਗੇ। ਸੋ ਵਾਟ ਇੰਪੈਕਟ ਡਿਡ ਇਟ ਹੈਵ ਔਨ ਯੋਰ ਬੋਡੀ ਐਂਡ ਮੈਂਟਲੀ ਹਾਊ ਡਿਡ ਯੂ ਫੀਲ? Well, ਹੀ ਨਾ ਮੈਨੂੰ ਇਕੱਲੇ ਘਰ ਰਹਿਣਾ ਪਿਆ। ਮਤਲਬ ਬਾਕੀ ਮੇਰੀ ਫੈਮਿਲੀ ਆਈਲੈਂਡ ਤੇ ਹੈ ਔਰ ਮੈਂ ਬਰਨਵੀ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦੀ ਹਾਂ। ਸੋ ਮੈਨੂੰ ਘਰ 'ਚ ਇਕੱਲੀ ਆਈਸੋਲੇਸ਼ਨ ਤੇ ਰਹਿਣਾ ਪਿਆ, ਐਂਡ ਦੈਟ ਵਾਜ਼ ਰੀਅਲੀ ਹਾਰਡ ਫॉर ਮੀ ਬਿਕਾਜ਼ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਮਝ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਘਰ ਦੇ ਕੰਮ ਕਾਰ, ਖਾਣਾ ਪੀਣਾ, ਲਾਂਡਰੀ ਵਗੈਰਾ, ਉਹ ਸਭ ਕੁਛ ਮੁੱਕ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਜਾਂ ਬੰਦ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦਾ because you're sick. So that was very difficult for me to deal with. ਬਾਕੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੀ ਦੇਰ 24 ਘੰਟੇ 7 days a week ਇਕੱਲੇ ਰਹਿਣਾ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਲੋਨਲੀ ਫੀਲ ਕਰਦੇ ਆ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਮਾਂ-ਬਾਪ ਤੋਂ, ਆਪਣੇ ਭੈਣਾਂ ਭਰਾਵਾਂ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੋ ਕੇ, you know, it is very scary. Healthy ਹੋ ਕੇ ਇਕੱਲੇ ਰਹਿਣਾ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਬਿਮਾਰ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਤੁਹਾਡੇ ਆਸ-ਪਾਸ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕੋਈ ਵੀ, that's very hard. ਸੋ ਬੇਸਿਕਲੀ ਡਿਊਰਿੰਗ ਦਿਸ ਇੰਟਾਇਰ ਪੀਰੀਅਡ ਫਿਰ ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਦਵਾਈ ਨਹੀਂ ਲਈ ਹੈਗੀ? ਲਾਈਕ ਫॉर ਇਨਕਰੀਜ਼ਿੰਗ ਇਮਿਊਨਿਟੀ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਵਰ ਯੂ ਗਿਵਨ ਸਮਥਿੰਗ ਟੂ ਟੂ ਡੂ, ਔਰ ਵਾਜ਼ ਇਟ ਜਸਟ ਟੇਕ ਇਟ ਐਜ਼ ਇਟ ਵਾਜ਼ ਕਮਿੰਗ ਟੂ ਯੂ? I did have a friend from Toronto who is a renowned doctor of Chinese medicine who supported me very kindly with some natural medicines, but kyunki is bimari de bare haje bahut zyada jankari nahi hai, isda ilaj bhi it's just guesswork. Matlab jo symptoms sige ਸਾਂਸ ਲੈਣ 'ਚ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਜੋ ਆ ਰਹੀ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਪਵਰਸ ਵਗੈਰਾ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਸੀਗੇ, ਬਟ ਨਥਿੰਗ ਆਊਟ ਆਫ ਦ ਆਰਡੀਨਰੀ, ਕੋਈ ਕੋਵਿਡ ਸਪੈਸ਼ਲ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਰਾਈਟ। ਸੋ ਏਮੀ, ਡਿਊਰਿੰਗ ਦਿਸ ਇੰਟਾਇਰ ਪੀਰੀਅਡ ਅਗੇਨ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡਾ ਦੁਬਾਰਾ ਚੈੱਕਅਪ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਕੀ ਇਹ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਨਾਲ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ, ਤਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨੈਗੇਟਿਵ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡਾ ਟੈਸਟ ਦੁਬਾਰਾ ਕਦੋਂ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਹੁਣ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ? ਹਾਂਜੀ ਬਿਲਕੁਲ। April 27 ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਟੈਸਟ ਦੁਬਾਰਾ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਜ਼ਲਟਸ ਨੈਗੇਟਿਵ ਆਏ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵੀ ਕਾਫੀ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਰਹੀ ਆ ਪੇ ਸਿੰਪਟਮਸ ਕਦੋਂ ਖਤਮ ਹੋਏ, ਟੈਸਟ ਦੁਬਾਰਾ ਕਦੋਂ ਕਰਨਾ। There was a lot of confusion between the different health authorities, but I had to stay on isolation. Ek mahine lai main isolation te rahi haan, and strict isolation matlab main bahar nahi ja rahi, koi andar nahi aa sakda ghar de vich, and then us to baad mainu allow kita gaya ki main apni family de kol aa saka। ਸੋ ਇਹ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਇਹ ਇਵੈਂਟ, ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਅਜੇ ਵੀ ਘਰ ਹੈਗੇ ਹੋ, ਅਤੇ ਇਜ਼ ਇਟ ਔਨ ਯੋਰ ਓਨ ਚੋਇਸ ਜਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੈਸੇ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਅਜੇ ਤੁਸੀਂ ਹੋਰ ਰਿਕਵਰ ਕਰੋ, ਅਤੇ ਕੀ ਅਜੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਸਦਾ ਕੋਈ ਇੰਪੈਕਟ ਹੈਗਾ, ਕੋਈ ਬ੍ਰੈਥਲੈਸਨੈਸ ਜਾਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡੇ ਸਿੰਪਟਮਸ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕੋਵਿਡ ਕਰਕੇ ਤੁਸੀਂ ਅਜੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੰਪੈਕਟ ਹੈਗਾ ਉਸਦਾ? ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਤੁਹਾਡੇ ਪਹਿਲੇ ਸਵਾਲ ਦਾ ਜਵਾਬ ਦੇਣ ਨੂੰ, ਅਗਰ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਪਰਸਨਲੀ ਜਾਣਦੇ ਹੋ, you will know that it is absolutely not my choice to stay home. ਮੈਂ ਘਰ ਰਹਿ ਕੇ ਕਦੇ ਵੀ ਰਾਜੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ। ਮੈਂ 20 ਸਾਲ ਤੋਂ ਨਰਸਿੰਗ ਦਾ ਕੰਮ
करती आ रही हूँ और I really miss being at work. I miss my patients. I just really miss my colleagues. So मेरी ਹੁਣ ਇਸ ਵਕਤ ਘਰ ਰਹਿਣ ਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਇਹ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਹਜੇ ਵੀ respiratory wise breathing ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਕਾਫੀ ਦਿੱਕਤ ਆ ਰਹੀ ਆ ਰਾਈਟ ਸੋ ਅਗੇਨ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਇੰਨਾ ਇਹਦਾ ਡਰੈਡਫੁਲ ਹੈਗੀ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਕਿ ਜੇ ਹੋ ਜਾਏ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਪੋਜ਼ੀਟਿਵ ਤੁਸੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਇਸ ਦਾ ਇੰਪੈਕਟ ਬੜੇ ਲੰਮੇ ਸਮੇਂ ਤੱਕ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਹੈ ਗੱਲਬਾਤ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਕਰ ਲਈਏ ਕਿ ਇਹ ਇੱਕ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਸੀ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਲੰਘੇ ਹੋ ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨਸ ਕਿ ਯੂ ਸਰਵਾਈਵਡ ਦਿਸ ਬਟ ਵਾਜ਼ ਦੇयर ਐਨੀ ਟਾਈਮ ਵੈਨ ਯੂ ਫੈਲਟ ਕਿ it's things are going really bad and it's going to be difficult so what was that survival instinct which you adopted which made you go through all this ਜਿਸ ਦਿਨ ਮੈਨੂੰ emergency ਵਿੱਚ admit ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਉਸ ਦਿਨ ਮੈਂ ਕਾਫੀ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਸੀ ਮੇਰੀ cousin ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਆ ਬਰਨਬੀ ਹਸਪੀਟਲ ਵਿੱਚ ਤੇ ਉਹ ਮੈਨੂੰ ਗਲਾਸ ਡੋਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਦੇਖ ਰਹੀ ਸੀ ਔਰ you know ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਮੈਨੂੰ ਦਿਸਦਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਉਹ ਵੀ ਕਾਫੀ ਫਿਕਰ 'ਚ ਆ ਮੇਰੇ ਬਾਰੇ and that was the scariest moment ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਡਰ ਵਾਲਾ ਸਮਾਂ ਸੀ ਮੇਰੇ ਲਈ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਾ ਕਿ ਸ਼ਾਇਦ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਮੌਤ ਦਾ ਸਾਹਮਣਾ ਕਰਨਾ ਪਵੇ and when you're 44 years old I mean, it doesn't matter how old you are. It's pretty scary to think that you might be facing the end. So I was very lucky. मैं परमात्मा दी बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हाँ कि मेरी जान बख्शी गई. And I wish that nobody has to go through this. Absolutely. ਹੁਣ ਸੈਕੰਡ ਵੇਵ ਦੀ ਗੱਲਾਂ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਰਿਪੋਰਟਸ ਆ ਰਹੇ ਨੇ BC ਵਿੱਚ ਵੀ ਕੇਸਿਸ ਦਿਨ ਬ ਦਿਨ ਵੱਧਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਐਂਡ ਜਿਹੜਾ ਏਜ ਗਰੁੱਪ ਹੈ ਡੈਮੋਗ੍ਰਾਫਿਕਸ ਵਿੱਚ ਵੀ ਚੇਂਜਸ ਆ ਰਹੇ ਨੇ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਸਿਰਫ ਜਿਹੜੇ ਐਲਡਰਲੀ ਨੇ ਉਹ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੰਪੈਕਟ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ ਪਰ ਹੁਣ 19 ਈਅਰ ਔਨਵਰਡ ਸਟਿਲ 30th ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਇਹ ਏਜ ਗਰੁੱਪ ਜਿਹੜਾ ਟਾਰਗੇਟ ਹੋ ਰਿਹਾ ਇਸ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਨਾਲ ਅਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਲਾਕਡਾਊਨ ਵੀ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਖਤਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਪੀਪਲ ਆਰ ਆਲਸੋ ਫੈਡ ਅਪ ਆਫ ਬੀਇੰਗ ਐਟ ਹੋਮ ਸੋ ਨਾਓ ਪ੍ਰੋਬੇਬਲੀ ਵੀ ਹੈਵ ਸਟਾਰਟਡ ਟੇਕਿੰਗ ਦ ਥਿੰਗਸ ਫॉर ਗ੍ਰਾਂਟਡ ਐਂਡ ਕੋਈ ਬਹੁਤਾ ਧਿਆਨ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਅੱਜ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਇਹ ਅਗਲੇ 2-3 ਮਹੀਨੇ ਕਿਹੜੀ ਪ੍ਰੀਕਾਸ਼ਨਸ ਲਈਆਂ ਜਾਣ ਤੇ ਕਿਉਂ ਲਈਆਂ ਜਾਣ ਯੈਸ ਪਲੀਜ਼ ਮੇਰੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਸਾਰੇ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਟੇਕ ਇਟ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਆਪਣਾ ਬਬਲ ਛੋਟਾ ਰੱਖੋ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਐਬਸੋਲੂਟਲੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਆ ਜਾਣਾ ਉੱਥੇ ਜਾਓ ਲੇਕਿਨ ਆਪਣਾ ਪਰਹੇਜ਼ ਰੱਖੋ ਆਪਣੇ ਪਰਿਵਾਰ ਦਾ ਆਪਣੇ ਦੋਸਤਾਂ ਮਿੱਤਰਾਂ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੋ please ਅਣਗਹਿਲੀ ਨਾ ਕਰੋ like it is serious it can take your life you need to wear a mask you need to wash your hands you need to maintain social distance ਆਮੀ ਜੀ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਆਪਣਾ ਸਮਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਿਸ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ 'ਚੋਂ ਤੁਸੀਂ ਲੰਘੇ ਹੋ ਹੋਰ ਕੋਈ ਨਾ ਲੰਘੇ ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਤੁਸੀਂ ਪ੍ਰੀਕਾਸ਼ਨਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਹੀ ਨੇ ਆਸ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਰੇ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਫੋਲੋ ਕਰੀਏ ਅਤੇ ਇਸ ਨੂੰ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਲਈਏ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਵਾਇਰਸ ਜਿਹੜਾ ਅਜੇ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਅਤੇ ਜੇਕਰ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰੀਕਾਸ਼ਨਸ ਨੇ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਵੀ ਇਸ ਦੀ ਲਪੇਟ ਵਿੱਚ ਆ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਸੋ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਅਖੀਰ ਵਿੱਚ ਕੀ ਮੈਸੇਜ ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਜੇ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਸਾਡੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਜੀ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮੇਰਾ ਮੈਸੇਜ ਸਿਰਫ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਮਤਲਬ ਇਸ ਪੈਂਡੇਮਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀ ਅਸੀਂ ਹਜੇ ਲੰਘ ਨਹੀਂ ਗਏ ਮਤਲਬ ਇਹ ਖਤਮ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਐਂਡ ਪਲੀਜ਼ ਟੇਕ ਇਟ ਸੀਰੀਅਸਲੀ ਇਹ ਆਪਣਾ ਪਰਹੇਜ਼ ਰੱਖੋ ਜੋ ਵੀ ਆ wear a mask wash your hands keep your distance ਆਪਣਾ ਬਬਲ ਛੋਟਾ ਰੱਖੋ ਬਿਨਾ ਮਤਲਬ ਤੋਂ ਜਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਾਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਉੱਥੇ ਨਾ ਜਾਵੋ ਲਾਈਕ ਵੈਰੀ ਸਿੰਪਲ ਕਾਮਨ ਸੈਂਸ ਸੋ ਏਮੀ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਹਸਪੀਟਲ ਤੋਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਏ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨਸ ਨੂੰ ਡੋਨੇਟ ਕੀਤਾ $64 ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਹਿਲਾਂ ਪੁੱਛਿਆ ਸੀ ਕਿ ਮਾਨਸਿਕ ਤੌਰ 'ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕੀ ਸਥਿਤੀ ਸੀ ਤੁਸੀਂ ਘਬਰਾਏ ਹੋਏ ਸੀ ਡਰੇ ਹੋਏ ਸੀ ਪਰ ਜਦੋਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਰਿਲੀਜ਼ ਹੋਏ ਹਸਪੀਟਲ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ $6400 ਡੋਨੇਟ ਕੀਤੇ ਸੋ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਸਾਨੂੰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸੋ ਕਿ ਵਾਟ ਪ੍ਰੋਂਪਟਡ ਯੂ ਟੂ ਡੋਨੇਟ ਟੂ ਥੀਜ਼ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨਸ ਅਤੇ ਕਿਹੜੀਆਂ-ਕਿਹੜੀਆਂ ਆਰਗੇਨਾਈਜੇਸ਼ਨਸ ਹਨ ਬਿਲਕੁਲ
ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਹਸਪੀਟਲ ਤੋਂ ਵਾਪਸ ਘਰ ਆਈ ਮੇਰੀ ਫਰੰਟ ਯਾਰਡ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਟਰੀ ਹੈ, ਇੱਕ ਵਿਲੋ ਟਰੀ, ਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ ਤਾਂ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਰੂਮ 'ਚ ਹੀ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ ਜਾਂ ਲਿਵਿੰਗ ਰੂਮ 'ਚ, ਜਿੱਥੋਂ ਮੈਨੂੰ ਉਹ ਟਰੀ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੀ ਸੀ। ਤੇ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ ਹਜੇ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਆਈਸੋਲੇਸ਼ਨ ਤੇ ਰਹਿਣਾ ਪਵੇ, ਇਸ ਲਈ ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਕਿ something to lift my spirits, ਜਿਸ ਦੇ ਨਾਲ ਦੇਖ ਕੇ ਮੇਰੇ ਹੌਸਲੇ ਬੁਲੰਦ ਰਹਿਣ। ਸੋ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੁਝ ਫੈਮਿਲੀ ਮੈਂਬਰਸ ਔਰ ਫਰੈਂਡਸ ਨੂੰ ਮੈਸੇजेस ਭੇਜੇ ਕਿ ਟਰੀ ਤੇ ਆकर ਰਿਬਨ ਕੁਝ ਵੀ ਬੰਨ ਦੋ, ਜਿਸ ਸੋ ਮੈਂ ਦੇਖ ਸਕਾਂ, ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਸਪਿਰਿਟਸ ਅਪ ਰਹਿਣ, ਮੇਰੇ ਹੌਸਲੇ ਬੁਲੰਦ ਰਹਿਣ। ਉਸ ਵਕਤ ਇਹ ਨਹੀਂ ਸੀ ਪਤਾ ਕਿ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਫਿਨੋਮੀਨਨ ਬਣ ਜਾਣਾ ਆ। ਤੇ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਨੇਬਰਸ, ਸਟ੍ਰੇਂਜਰਸ, ਜੋ ਵੀ ਕੋਈ ਲੰਘਦਾ ਸੀ ਸਟਰੀਟ ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੇਰਾ ਸਾਈਨ ਦੇਖਿਆ ਤੇ ਉਹ ਰਿਬਨ ਬਣ ਕੇ ਗਏ। ਤੇ ਫਿਰ ਮੇਰੇ ਮਨ ਚ ਆਇਆ ਕਿ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਜਾਨ ਬਖਸ਼ੀ ਗਈ ਤੇ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਮੌਕਾ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਕੁਛ ਚੰਗਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ। ਸੋ I told my friends and family ਪੇ ਜਿੰਨੇ ਰਿਬਨ ਬੰਨੇ ਜਾਣਗੇ ਪੇ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਮੈਂ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਪੈਸੇ ਡੋਨੇਟ ਹੋਗੇ ਮੈਂ ਡੋਨੇਟ ਕਰਾਂਗੀ। So that's how it happened. And I lost count of the ribbons क्योंकि एक तो ट्री ते बहुत सारे ribbons बनने गए, दूसरा बहुत सारे ने परिवार विचों, friends, colleague, family विचों उन्होंने मैनू pictures भेजियां ribbon बन के। Right. So even in adversity also you found something positive which helped the people. So $64 ਕਿਹਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਮਾਉਂਟ ਹੋ ਗਿਆ, ਹੁਣ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਥੋੜਾ ਜਿਹਾ ਦੱਸੋ ਸਾਨੂੰ। So my original $6,400 I donated between 3 organizations. The Burnaby Hospital Foundation, where I was a patient. I also donated to Doctors Without a organization hai, Canadian organization hai, doctors itho jande a, ਹੋਰ ਵੀ professions jande a, matlab nurses, respiratory therapists, pharmacists, etc. ਤੇ ਉਹ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਕੋਈ natural disaster ਵਗੈਰਾ ਉਹਨਾਂ ਥਾਵਾਂ ਤੇ ਜਾਂਦੇ ਆ ਔਰ free ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਆ। So they are a organization that really is close to my heart. And the last one is Care Canada, a UNICEF foundation जो बच्चियां और औरतां दी empowerment which support करते हैं। So that's also a cause that is very close to my heart, women's health and girls' education. Well, that's highly appreciated because ਭਾਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਕ੍ਰਾਈਸਿਸ ਚੋਂ ਲੰਘ ਰਹੇ ਸੀ ਪਰ ਉਸ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਤੁਸੀਂ ਕੁਝ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਦੇਣ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸੋਚ ਰੱਖੀ, ਜਿਸ ਦੇ ਕਾਰਨ ਓਵਰਆਲ $60,000 ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਗੱਲ ਫੈਲੀ ਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਹੋਰ ਵੀ ਇਹ ਕੈਂਪੇਨਸ ਲਾਂਚ ਕੀਤੇ ਹੈਗੇ ਸੀ। ਸੋ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ, ਹੋਰ ਗੱਲਬਾਤ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਅੱਗੇ ਕੰਟੀਨਿਊ ਰੱਖਦੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਦੱਸੀ ਇਹ ਵਾਕਈ 'ਚ ਕਾਬਿਲ ਤਾਰੀਫ ਹੈ ਐਂਡ ਯੂ ਡਿਜ਼ਰਵ ਕ੍ਰੈਡਿਟ ਫॉर दैट। ਕੀ ਤੁਸੀਂ ਸਰੀ, ਡੈਲਟਾ, ਰਿਚਮੰਡ, ਐਬਸਫੋਰਡ ਜਾਂ ਵੈਂਕੂਵਰ ਵਿੱਚ ਨਵਾਂ ਘਰ ਬਣਾਉਣ ਬਾਰੇ ਸੋਚ ਰਹੇ ਹੋ ਜਾਂ ਫਿਰ ਪੁਰਾਣੇ ਘਰ ਨੂੰ ਰੈਨੋਵੇਟ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋੜ ਹੈ ਇੱਕ ਤਜਰਬੇਕਾਰ ਬਿਲਡਰ, ਇੱਕ ਕ੍ਰੀਏਟਿਵ ਇੰਟੀਰੀਅਰ ਡਿਜ਼ਾਈਨਰ ਦੀ ਜੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਹੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗਾਈਡ ਕਰ ਸਕਣ ਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸੁਪਨੇ ਦੇ ਘਰ ਨੂੰ ਉਸਾਰ ਸਕਣ। ਅੱਜ ਹੀ ਕਾਲ ਕਰੋ ਹਰਪ੍ਰੀਤ ਜਾਂ ਸੰਦੀਪ 6048259295 ਉੱਤੇ। ਭਾਰਤ ਪੈਸੇ ਭੇਜਣੇ ਹੋਣ ਜਾਂ ਫਿਰ ਮੰਗਵਾਉਣੇ ਹੋਣ ਤੇ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਪੰਜਾਬ ਫੋਰੈਕਸ ਨੂੰ ਤਸੱਲੀਬਖਸ਼ ਸੇਵਾਵਾਂ ਅਤੇ ਵਧੀਆ ਰੇਟ ਦੇਣ ਦੀ ਇਹ ਗਾਰੰਟੀ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਅੱਜ ਹੀ ਕਾਲ ਕਰੋ 6043491313 ਉੱਤੇ। ਲੈਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੋ ਨਵੇਂ ਤੇ ਵਧੀਆ ਅਪਲਾਈਐਂਸਸ ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਸਟੋਵ, ਅਵਨ, ਫ੍ਰਿਜ, ਵਾਸ਼ਰ ਡਰਾਇਰ, ਮਾਈਕ੍ਰੋਵੇਵ, ਫ੍ਰੀਜ਼ਰਸ ਜਾਂ ਡਿਸ਼ਵਾਸ਼ਰ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਪਹੁੰਚੋ ਪ੍ਰੀਮੀਅਮ ਅਪਲਾਈਐਂਸਸ ਤੇ। ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ 3 ਬ੍ਰਾਂਚਸ ਸਰੀ, ਐਬਸਫੋਰਡ ਤੇ ਚਿਲਵੈਕ ਵਿੱਚ ਹਨ। ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਜਬ ਕੀਮਤਾਂ ਤੇ ਅਪਲਾਈਐਂਸਸ ਮਿਲਣਗੇ। ਇਹ ਡਿਲੀਵਰੀ ਤੇ ਇੰਸਟਾਲੇਸ਼ਨ ਵੀ ਕਰਦੇ ਹਨ। ਸਪੈਸ਼ਲ ਪੈਕੇजेस ਫॉर ਬਿਲਡਰਸ ਐਂਡ ਹੋਮ ਓਨਰਸ। ਕਾਲ 6045904140 604 590 4140।
So once again, welcome back to the program. Before the break, we were talking to Amy Sangha, who is a nurse and who was also tested COVID-19 positive. And the message what she gave to us was very, very important. Now I would like to take you over to Atish Ram, who's a well-known figure in the community, and he's recovering from COVID-19. So let's talk to him as to how this disease has crippled him and what he has to say. Atish, welcome to the program. First of all, congratulations for getting back on to the rails because you were really suffering. Mm-hmm. Yeah, this was, I think, one of the biggest challenges in my life, but it is a pretty deadly disease. And there was a time that I had to call my wife and kids because the doctor said that I only have a few hours before they intubate me and I might not come out of it. So basically I had to make a call to say goodbye to them. And that was pretty scary, right? And but I spent 2 months in the hospital, and I am telling you, Harpreet, this disease, I cannot wish this upon anybody, not even my worst enemies, because it is just a supreme torture. This disease affects your lungs. It takes over your lungs, and as of right now, I've been out of the hospital for 10 weeks now, and I still have to be on oxygen. Okay. I'm recovering quite well, but my lungs have been damaged a lot. So they said it's going to take up to a year to recover. Wow. You know, it affects your heart. It affects your liver. It affects the organs in your body. So when I was in the hospital, there was no cure. There is no cure. Yeah. The remdesivir medication that the government has approved now, they were going to try that on me at the time, but they didn't know what the side effects was going to be with all the other medications because that's such a new disease. And people, even the doctors, are quite baffled because they're learning. Right. This is not a flu. This is a very deadly disease. I saw people come in. I saw people die. I saw people also recover and go home. You know, I couldn't walk anymore. I had to learn how to walk again. I had so many complications, you know, with blood pressure, with my heart, with, diabetes, sugar levels. It's a disease that affects causes blood clots as well. So they had to give me daily injections twice a day of blood thinner medication so I wouldn't have a stroke or a heart attack. And I was monitored 24 hours a day. And I was hooked up to IVs. I mean, it was just, and then the worst part of this was the mental struggle that I had to go through because I couldn't see anybody. I couldn't visit anybody. You know, at the hospital, the nurses would come in and they would just give me my medication, take my vital signs, give me my breakfast, and they would leave. They would do that at lunchtime, and then they would do that at dinner time. Doctors would not even come into the room. They only would speak to me through Skype, through FaceTime, because I had iPad in the room, right? Right. Because they didn't want to get contaminated. So anybody out there that thinks this is a joke, this is not a joke. I'm a living survivor. I'm lucky that I survived. No, and you're lucky because I would say because of the good deeds that you have been doing, the way you have contributed to the BC Children's Hospital and other things in the community. I think it's a second life for you. And as you said, the mental agony and the physical agony that you have gone through. Now, again, Atish ji, you're still recovering. As you said, you are taking the oxygen still through the tube. There's a talk of the second wave now, but people are becoming a little bit, concerned about it now because of the lockdown. Everybody is tired, and the new demographics which are coming forward are that the 19 to 30 age group, which is suffering a lot, and the number of cases in BC are rising every day. So, from your experience, what message would you like to give to the people? You know, RPG, I've been able to go to a couple of stores, you know, and watch, and I'm very disappointed. For the reason that I'm disappointed is because, I mean, I can see people thinking that they'll never catch it. You know, I'll tell you something. I had it. My kids had it, but my kids and my wife and my 3 kids,
They never had any symptoms. They had little fever, this and that for a couple of days, but they were what's called asymptomatic. Right. So you could be carrying this virus without even knowing you have it, and you can pass it on to your grandma, or you can pass it on to some child, or anybody who has an underlying condition, which makes it worse. This virus affects everybody differently. You don't know what you're gonna be faced with, because there were people that came in after me and left before me. Right? There were people who died that never made it home. Okay, so this is something that you guys have to be very, very vigilant about, because even though you may not value your life, but you are, you're not valuing anybody else's life. You're playing Russian roulette. My concern is the young people that are out there, or anybody that's out there that are walking around in stores and walking around in public without any masks. You're putting your life and you're putting other people's lives in danger. Right. Because you don't know who you want to walk by. I went to a store to get some groceries, and there was a lady that was behind me that was coughing. Okay? That's how I caught it. Okay. Okay, that's how I caught it. I didn't ask to get this. Right. That's how I caught it. I just went to the store once. Right. Right? I'm telling people, stay in your bubble. I mean, it doesn't mean that you have to lock down in your house. Go out. Do what you want to do. Be with people. Be with family. But keep your bubble strong. But at the same time, wear a mask. Wash your hands. Just protect yourself, but protect others as well. Be that caring, genuine person, right, that you are, and protect others. Right. I mean, this second wave is going to affect a lot of people. Absolutely. There's going to be a lot of people losing their life. Right. So let me take you back when you were in the hospital and when you were going through all this. What was that instinct in which you would like to share with us, that feeling? Because once you were lying it was a kind of a deathbed for you and for many others who have contracted COVID-19. So at that time, what was your mind telling you, and what was that instinct which made you fight this disease, and you are now back home? When I went in there, I was having a little fever and a little cough, and I went to the hospital. They did a chest X-ray, and they said, you have pneumonia in your left lungs. They gave me antibiotics. They sent me home. They did the COVID test. They sent me home. And I had this fever for about 7 days, right? 2 days later, the doctor called me and said, you have COVID. You have to self-isolate. After 10 days, I got so sick that I couldn't even talk. So I went to the hospital. They admitted me. But they still don't know what was going on. Right. I thought there was going to be a beer for a few days. But what was the turning point? You asked your question, what was my turning point? When I could not breathe and I could not talk, and I was yelling and screaming at the top of my lung, it felt like somebody, like a 500-pound person was sitting on my chest, and somebody was pouring water on my face because I was gasping, I was drowning. And the doctor comes in after doing the CT scan, and he said, Mr. Ram, he said, your lungs are completely white. It's filled with complete fluid and pneumonia, right? And it's like somebody took some shattered glass and shoved it in your lungs, right? Your lungs completely white, and you're drowning in your own fluid. And you only have a 10% chance of surviving. So I'm going to tell you this, we're going to intubate you tonight. This is in ICU. They had rushed me into ICU. This is 2 weeks after I was there. My condition got worse, right? One day I'd get better, another day I'd get worse. And they basically said, listen, things are not looking good for you. You need to call your wife, you need to call your children, and you need to say whatever you need to say. And he had a sad face on him, right? And he said, I want you to think about it for a couple hours. When you're ready, we're going to give you some medication, and then you can talk. A few hours later, I phoned my wife. I texted her. I said, I need to talk to you seriously, right? I need to talk to the kids. I FaceTimed them, and I can only talk for 10 minutes. I had 10 minutes to say goodbye to my wife and kids. But what struck me was I said to my daughter, I said, I'm very proud of what you've done, and I'm going to be there when you graduate from university, and I'll be there in spirit. I'm talking to her as I was gone, right? And she looked at me and she said, Dad, you are not going to be there in spirit. You're going to be there in person. You're going to be basically walking me down the aisle when I get married. So that was what made me fight. Right. Because I was not going to die alone. I said, if I'm going to die, I'm not going to die alone. Right. And I need to fight
and I had to fight for my children, and I had to fight for me, because I figured this is not over. Mm-hmm. I've got too many things to do, too many good things to do, and my outlook in life changed, and I fought hard. There was times, I have to admit, that I wanted to give up. I would call my wife. I said, I just want to give up. And she says, no, you can do this. You can do this. You can do this. Right. And because the pain was so unbearable, it was like somebody was stabbing me with a knife in the back, and that pain was there constantly because my lungs were so infected inside. Mm-hmm. And I was giving up. But then, no, I just kept thinking of my family. And Great. So I need to finally, do this. absolutely, it was your will, your family support, and of course, as I said before, your good deeds which you have been doing in the past through the telethons which you have been organizing for BC Children Hospital. So finally, Atish Ramji, what message would you like to give to our community and to all the people who are watching this program, because the pandemic is still there, but we are taking it lightly now. So finally, what message would you like to give? Well, first of all, I agree with you. Yes, I've done good deeds in the community, but the other thing is, I think everybody's done a lot of good deeds. Mm-hmm. No matter what, everybody's done some good deeds, right? But I think the most important thing was that I had a lot of people praying for me. Right. I didn't go public with that at first. Mm-hmm. I thought about broadcasting through but I couldn't speak, right? Mm. But I wanted to tell my story to help others. And the thing is, I'm not ashamed about it, because I didn't ask to have this done. So I want to thank the people who really prayed for me. And there's still people out there that are praying for me, which I'm so full with gratitude. There's some really good people out there. This pandemic is going to be around for a long time. Right. We haven't got a cure for this thing, okay? This is very, very deadly. There's going to be a lot of people that are going to lose their lives. There's going to be a lot of people that lives are going to change, because my life has changed. I'm never going to be the same again. Hopefully, I'm praying that I will, Right. but my lungs are damaged. My body has changed, okay? I want to tell people out there, take this thing seriously. Protect yourself, protect the loved ones, protect your loved ones, because this is very, very serious disease. Right. And it does not show it affects everybody, Mm-hmm. no matter what race, religion, what God you pray to, and Right. how much money you have in the bank. It does not matter. It affects everybody. So just be careful, be vigilant, and just respect other human beings. If you don't care about your life, that's too bad, but care about other people. Absolutely. Because I know our community is very, very caring. If they raised $3 million for a child just last week, right? If you can care that much for a little child, care for your family, care for your Right. friends. Atish ji, thank you very much for sharing your thoughts with us today, and our prayers are for your early recovery. Take care and best wishes. Thank you very much. Thank you for having me and giving me the time, Harpreet. Thank you. Take Respect care. to you. Thank you so much. Bye bye. ਸੋ ਇਹ ਸਨ ਅਤੀਸ਼ ਰਾਮ ਜੀ, ਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਐਵੇਂ ਸੰਘਾ ਨੂੰ ਵੀ ਸੁਣਿਆ। ਸੋ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਹੰਡ ਆਪਣੇ ਉੱਤੇ ਬਿਤਾਇਆ ਹੈ ਇਹ ਸਮਾਂ, ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਬੜਾ ਮਾੜਾ ਸਮਾਂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਿਤਾਇਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੋਵਿਡ-19 ਦੇ ਕਾਰਨ ਇਹ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੋਏ, ਅਤੇ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀਆਂ ਚੇਂਜ ਹੋਈਆਂ, ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਸਟਰਗਲ 'ਚੋਂ ਇਹ ਲੰਘੇ ਹੈਗੇ ਨੇ। ਆਓ ਸਾਰੇ ਅਸੀਂ ਯਤਨ ਕਰੀਏ, ਜੋ ਸਾਡੀ ਮੈਡੀਕਲ ਫਰਟਰਨਿਟੀ ਸਾਨੂੰ ਗਾਈਡ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਫੋਲੋ ਕਰੀਏ। ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਡਿਸਟੈਂਸਿੰਗ, ਮਾਸਕ, ਹੱਥ ਧੋਣੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਬਿਮਾਰੀ ਅਜੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਹੈਗੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿੰਨਾ ਅਸੀਂ ਬਚ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਤੋਂ ਬਚੀਏ, ਤਾਂ ਕਿ ਬਾਕੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਅਸੀਂ ਬਚਾ ਸਕੀਏ। ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਕਰਦੇ ਇੱਥੇ ਹੀ ਸਮਾਪਤੀ। ਸ਼ਾਮਲ ਹੋਣ ਲਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਧੰਨਵਾਦ। ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਇਸ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਵਿੱਚ ਹਿੱਸਾ ਬਣਨਾ ਚਾਹੋ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਸਾਥ ਦੇ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਮੇਰਾ ਸੰਪਰਕ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ 6046037555 ਜਾਂ ਫਿਰ ਈਮੇਲ ਜ਼ਰੀਏ harpreetsingh@gmail.com। ਇੱਥੇ ਹੀ ਕਰਨਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੀ ਸਮਾਪਤੀ। ਫਿਰ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਹੈਵ ਅ ਸੇਫ ਇਵਨਿੰਗ ਐਂਡ ਇੰਜੋਏ ਯੋਰਸੈਲਫ।